Hallelujah. Bohi jabo. Sobse age te Isor ke dhanyabad di ase. Aji ami khan ke etu nishina bhal moka dia toh first time howa olop najani kene cholai ase. Aro kiman jon ahi kene ase, sob ke bi Yisu Masih laga naam te ami laga parivar para salam janai ase. Aro ami khan laga pastor nai, hoile bi tar ke bi bishi thanks, ami ke etu samai dia toh. Aro yate ami khan eki logote kam kura colleagues khan ke bi bishi thanks ase, ami ke yate khara kuribole dia. Aro kiman jon aishe, bisas ase, sob manu yate para ashish pai kene jabole ase. Aji ami khan laga majot te share kuribole mon ja laga topic toh ase, practice the word of God. Isor laga vachan toh ami khan laga jiban te palan kuribo lage, etu laga na olop kobole mon jai. Ami prarthana kuri ase. Abba Father, Jisu Masih laga naam te apuni laga usor te ahi ase. Aji etu bhal samai din apuni ami khan ke di kene eki logote yate ekatta kuribole dia dhanyabad di ase, Baba. Aro ami khan yate jama kura toh dunia laga kisa hunibole laga nohoi, apuni laga atma vachan hunibo nimite ase. Etu para ami khan mongso te nahunibo hoile bi atma te hunibo para laga, atma laga mon gyan sob khuli dibi, Isor. Apuni vachan te koa nishina atma te worship kura apuni bichari ase, ami khan atma te apuni ke aradhana kuri kene mon sob khuli kene bohibo para takat dibi. Ami laga muk jiba bi apuni cholabi. Aro Isor apuni laga pavitra atma laga agwai te loi jabi. Father, ami khan sob laga jiban apuni hath te rakhi kene Jisu laga naam te prarthana binti kuri ase. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bishi khushi. Ami khan etia toh festive season na. Christmas punchise koile kapur notun lagabo, mongso khabo, enakai bhabna kore. Etu laga nohoi na. Hosa mon para Isor ke connect kura laga ekta season ase etu na. Bhal samai, khali gao mongso te khushi nohoi kene atma te bi khushi pabole laga samai ekta ase. Hoile bi hodai sal Christmas toh ahe. Jisu toh etu prithibi te ahi kene 2000 years age te jai jaise. Tar ki kuri kene rakhi dise, ki koi kene rakhi dise, etu kuribole nimite ami khan ke koi, hoile bi ami khan palan nokore. Aji toh etu palan kuribole laga, nokora laga jiban ki hoi, aro palan kurile ki hobo, etu ami kobole mon jai. Yate Luke chapter 6:46 te eneka likhi na ase. Luke chapter 6:46. Kile apuni khan ami ke Prabhu, Prabhu koi kene toh mate, hoile bi ami koa nokore. Sob manu Christian ase, hodai prarthana kore, Prabhu, Isor, mata toh mati ase. Hoile bi ami koa kile nokore, koi ase tar koa toh. Ami tumi khan ke sikai dia te kile practice nokore? Morning te ki kuribole koise? Din te ki kuribole koise? Apuni kam ja samai te ki kuribole koise? Manu logot ja samai te kineka kuribole koise? Kineka kobole koise? Etu kile nokore? Jisu etu prithibi te thaka time te sob kuri kene dikhai dise. Kineka mila milip kuribo, kineka humble kuribo, kineka morom kuribo, kineka modot kuribo. Hoile bi ami khan tar ke toh malik toh banai dise, tar laga kotha toh namane. Malik laga kotha namanile mar khabole ase, hoi na nohoi? Ami laga kutta bi ami laga kotha mana nai koile thak mari di toh ami na. Malik, malik toh koi, ami koa kile namane? Aji ami khan etu namana manu ase koile toh, apuni bi malik toh matise aji morning bi. Hoile bi tar koa toh mana nai. Tar kuribi koa toh kura nai. Tar jabi koa te ja nai. Tar najabi koa te jaise. Tar nokoribi koa toh kuri kene ase koile, aji ami khan ekbar study kuribo. Aru etu charibole kosis kuribo. Amen. Praise the Lord. Christian manu ekta toh Isor laga vachan te ki koise, etu nishina thakia ke Christian koi. Jisu Krista kineka thakise, eneka thaka ke Christian koi, koise toh na. Hoile bi Christian toh ase, kam toh ulta hoi ase toh. Titus te likhi kena ase, ketia ami khan Titus 1:16 te sai, tai khan mukh pra toh ami Isor jane koi kena claim kore, hoile bi tai khan laga action toh namile koise toh. To ami khan itu nishina hua to Isor to khushi napai. Ami khan koi, asabi to nijor pra claim kore, ami Isor ke jani ase, ami Christian manu ase de koi. Hoile bi action pra to tar accept kuribo para, tar khushi pabole para, tar lobole mon cha laga kam to ami khan nokore. Itu pra Matthew chapter 15:8 te Jisu pra ekta eneka koise. Matthew chapter 15:8 te, itu manu khan khali muk prai ami laga usor te ai, takhan laga mon bhabana to dur te ase koise to na. Khali muk pra, "Prabhu, Prabhu, Lord, Lord," bimar hoa time te prarthana kuribo. Dukh aha time te matibo Isor ke. Apuni problem thaka time te, bhari thaka time te, bukhibo napara time te, Isor ke mati thakibo. Mon to bishi dur. Isor pra apuni ke changai dise koile to itu testify kuribole najane. Isor ke blessing mangi mangi ne tar ashish kuri dise koile pauri kene olta rasta te jai jai. Noha rasta te berai jai na. Itu pra Jisu pra kowa to, itu manu khan khali muk pra ami laga usor te ai, aro takhan laga mon, takhan laga bhabana to dur te ase. Aji apuni bi khali yate Sunday ase jabo koi kene aise na, hosa mon pura pra atma pra ahi kene ase? Ekbar study kuribo. Sunday pungji je church jaboi lage, itu nohoi de. Age te ekta chokra pra kowa nishina willingly hobo lage na. Itu chokra tar baba pra kowa to ghor te iman kotha nokore, hoile bi group te kotha kore thake na. Aji morning bi ami ke duita kothai koise. Iki ghor te thaki tar jon. Hoile bi group te to bishi koi thake. Kali rati bi ami ekta fellowship te jaise, tate bi eneka koise. Chingmak to tumi la chokra ase, hoi. Bishi bhal pra koi to. Hoi. Ghor te eku kothai nolai tar. Isor ke bishi thanks. Ami nishina badmas hua nai. Ami nishina biya kam kuri kene neberai. Sob manu pra, "Thik ase, bhal ase," kobole kura to bhal lage. Ami to chokra time te sob manu pra biya ase kowa walai kure. Report biya walai na. Class te bi sobse biya wala ami thake. Teacher ekta pra to yate tani kene khara kuri de ami ke. Sobse chutu itu, lathua bi itu ase koi. Lathua. Lathua matlab sobse biya wala koi ase, badmas wala na. Hoile bi Isor morom dangor ase. Isor ke bishi thanks di ase. Isor ke seva kura tu nuksan nohoi. Amen. Isor laga kotha mana tu nuksan nohoi. Tar logote khali muk pra Isor itu kuri dibi, kuri dibi nohoi kene, hosa mon pra tar ke seva kura laga labh tu itu dikhi ase ami khan na. Aro apuni sob laga jiban te bi itu laga fruit khabole ase. Amen. Praise the Lord. Itu pra yate Matthew chapter 7:21 te ekta koise. Itu bishi ami khan, itu to mudu kha, drugs khai kene, bebechar kam kuri kene, olta polta bera khan ke koa nohoi de. Itu kotha to apuni ami ke koi ase. Hodai church ja manu ke, hodai Christmas mania manu ke, ghor te star lamba lamba halia na. Hai. New Year te ekbar bi absent nokore ne first line te boa. Ha. Father's Day, Mother's Day ek din bi absent nohobo lage na. Easter Sunday koile aya jaboi lagibo. Itu khan ke koi ase yate koa tu dei. Sob manu ami ke Prabhu, Prabhu matia khan sorgot rajyo te jabole nohoi. To kun jabo? Niche te likhi di kena ase. Kun pra Baba laga ichha kuri itu jabole ase. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ami Christian ase, ami bi hoise, baptism bi loise, ami bishi sal revival te berai ase, koa pra heaven te jabole nohoi. Sorgot rajyo te jabole nohoi. Hoile bi na, aji mon ghura manu bi hobi. Hosa tar Isor laga ichha te berai ase koile, tar laga jiban te Isor laga blessing to ahibole ase to. Amen. Itu pra Jisu pra age khan piche hobo, piche khan age hobo koise to. Ini koa nohoi to tar itu na. Age khan age jabo koile to diktar hobole ase to. Ami khan to eku bi napabole thakise to, kali porsi mon ghura ase. Hoile bi aji yate khara kuribole moka paise. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Isor laga wachan to fulfill hoi kene jai ase to. Itu pra yate koa to Prabhu, Prabhu matia sob hobole nohoi. Kun pra Isor laga ichha nishina kore, Ishwar laga ichha nishina berai. Bible te ki koi, yate vachan te likhi dia nishina. Kinika thakibi koi, etu nishina thakia manu laga jiban toh Ishwar laga ichha ase, aru etu nishina manu khan toh sorgot rajyo te ghusibo paribo. Matlab, etu prithibi te bi Ishwar laga blessing toh enjoy kuribo paribo. Amen. Praise the Lord. Khali heaven te jai kene moja para thakibole lagai koa nohoi de. Ishwar laga rajyo, thy kingdom come, thy will be done on earth, koise nohoi. To etu rajyo to apuni ami laga family te ahi jabole ase to. Amen. Apuni ami laga jiban te ahi jabo. Aru etu nishina ami khan khushi, shanti, sukh, ananda, blessing te thakibo. Amen. Etu para ekta suku anda khuli dishile, tar para jawab bhal ekta dishe to leader khan ke na. Ketia Gospel John chapter 9:31 te sai, tate tar etu likhi na ase de. Ekbar sabo nei. John 9:31, Gospel John. Etia sabi, Ishwar para bhabi manu ke nahune koina ami khan jani kena ase. Hey. Ishwar para bhabi manu ke nahune. Hoile bi niche te likha toh, kun para hosa Ishwar ke aradhana kore, na? Hosa atma te worship kore. Khali namesake laga Christian nohoi de. Atma te worship kura. Age te Bible pura wala para puri dise nohoi. Ha? John 4:23, 24 toh. Hosa worship kura manu toh Ishwar bichari ase de, etia toh. Namesake laga Christian. Hodai morning sam khali Prabhu, Prabhu matia wala nohoi. Hosa wala atma te worship kura bichari ase. Etu para yate koa toh, hosa worship kura manu aru kun para Ishwar laga kotha mane, tar laga ichha kore etu ke hune de. Apuni ki prarthana korile bi apuni hosa Ishwar laga ichha te ase na nai? Apuni laga prarthana tu jawab na di, jawab na di, complain nokoribi. Apuni ichha te thaki na nathaki? Ishwar laga ichha te ami tu berai na neberai? Ami thik ase na nai? Ekbar check kori sabi na. Ishwar ke blame nokoribi. Tar kan benga bi nohoi, tar nahune bole nimite na. Aru tar BC bi nathake, tar journey bi najai, huma bi nahumai. Hodai din bisasi manu khan laga prarthana hunibo nimite kan dhyan di kene thake. Amen. Bible te likhi na ase to. 1 Peter chapter 3:12 te etu likhi di kena ase. Bisasi manu khan laga prarthana hunibo nimite tar kan dhyan di kene thake. Hoile bi apuni ami to Ishwar laga ichha te thaki na nai thaki? Will of God, matlab ki ase koile, word of God ase to. Amen. Ishwar laga will to tar laga word to ase. Extra ekko bi nai. Dei, bahar para ani kene hali bole ekko bi nai. Will of God is word of God. Amen. Yate ki likhise, etu tar laga will ase, aru tate apuni ami chuli na nachuli? Tate apuni ami berai na neberai? Tate apuni ami thaki na nathaki? Tar etue sabo. Etu manu to hodai absent nokore church ja. Etu to kendi nokoribo. Attendance sa wala Ishwar nohoi tar. Ami khan bhabi attendance sa Ishwar ase. Ami nachaile ami laga seat to khali hobo. Ek din apuni ami etu dunia para jai jabole ase, khali to hobole ase de etu seat to. Ki etu nimite tension kuri ase? Hoile bi Ishwar laga kotha te apuni ami thik thaki ne nathaki, etue tension kuribi na. Jisu para bi etue koise na, tar laga disciple khan ke, "Ha, teacher, apuni laga naam te biya atma khan bi polai jaise," koise. Hey, etu nimite khushi napabi, direct koi dise nohoi. Biya atma para tumi khan laga kotha manise koine khushi napabi. Sorgot te tumi laga naam thaka te khushi pabi koise to. Amen. Ishwar laga will kura manu to khushi pabole lage. Etu para yate papi manu ke nahune. To papi manu to kun ase? Ami mudu charise. Ami etia bechar nokore. Ami drugs nakhai. Ami jhagra nokore. Eneka bhabi thakibo de, ami khan sob, ami bi enekai bhabi thakise na. Ami papi manu nohoi, hoile bi papi manu to kun ase koile to, ami khan he ase aru etu bi. Te, kile mane, kun olta polta lingi linga kuri kene bera ase, tar to tar party hoi jaise tate na. Ta khan to poila pra tate jabole laga hoi jaise. Hoile bi ami khan majote etu ola ase. Ketia ami khan James chapter 4:17 te ekbar sabo ne. James chapter 4:17. Sabi to. Etu to ekbar ami khan sob eki logote puribo ne. Ne, one, two, three, go. Four. Kun manu pra bhal kam kuribole jani kene nokore, etu papi manu ase. Bible te toh likhi kena ase, hoile bi koi kena na. Hoi? Ai, hoi, koise, Isor laga wachan te toh, hoile bi koi kena ja khan toh papi manu ase, koi ase. Dei, kotha namana khan toh namana ase, etu toh hoise. Hoile bi, apuni ami Isor kotha toh jani kena ase. Bhal kam kuribole jani kena ase, hoile bi nokore, etu manu toh papi manu ase. Bible te koise motob kuribi, hoile bi ase nadibo. Misa nakobi koise, asti asti misa koi dibo. White lie. White lie tu kote ase? Lie tu lie, sob black ase, ekta bi white nai. Hoi. According to the Bible, na? Hoi. 8:44. 8:44 de, John 8:44, na? Sabi tu. Sob misa laga baba tu kun ase? Saitan ase tu. Tu tate kot white ase? Sob black ase tu. Saitan tu black banai dise na. Hoile ami tu black lagaise hoile Saitan nai na. Tar suru din prai misa hi koi kena aise. Hosa te ek bar bi khara kura nai. Aru kun para misa koi, etu tar baba laga ani kene koi koise. Baba tu kun ase? Saitan. To tar misa laga baba. Etu ra Bible te kobole mon ja tu James te koa tu etu ase. Bhal kam kuribole jani kene, motob kuribole jani kene, dukh manu dikhi kene, aya, dukh tu ase na, dukh hoi, ikun nadi, papi manu ase apuni ami. Ekjon manu bhari uthai kene jai ase. Hoile bi, aya, tar ekla kun bi motob nokore na. To tumi kuribi na, ami kuribi na. Hoile bi nokore na, papi manu ase to. Pharosi manu dukh ase, dikhi ase. Bimar ase, hunise. Visit nokore, papi manu ase to ami khan. Etu khan ke Isor para nahuni to. Etu para apuni ami laga chilla bi nahunibo. Proverbs te eneka likhi di kena ase. Kun dukhia manu ke nahunibo, Isor para bi tar laga kanda nahunibo koise to. Te. To aji apuni ami Isor laga kotha te practice kore na nokore? Christian to Christian ase, hodai huni ase. Every Sunday jai kene huni, kiman practice kore? Kiman jolai ase apuni laga jiban te, ami laga jiban te bi? Na jolaise koile na? Practice kora nai koile na, eku labh nai. Ami puila mura banabole jani to, puila, etia nohoi de. Puila. Mura, etu muria nohoi kene, bua wala mura. Ami ke ekjon manu para hikai dise. Aro ami banaise. Central jail te boha time te. Posting tate thakise to ami ekbar. Hoi. Tate regular nohoa para yate transfer anise. Regular hobo para nai na. Hoi. Service te ad hoc aru regular thake to. Etu to ad hoc thakise. Etia yate transfer anise, regular hoise etia to. Amen. Etu samai te ami ke ekjon manu para etu mura banabole hikaise. Ami etu tar ke sai sai kene banaise. Aru bishi sundur banaise de. Mura saile ami bana nishina bi nohoi. Ami tu sundur nai, mura tu iman sundur olaise na. Banaise. Aru ami tate para ula bishi de, bosti de bi bamboo olop sili kene rakhise, banabo koi kene. Banabo, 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 nabana hoise. Practice kura nai, etia to pahori jaise to. Hoi na nohoi, sabi to. Etia to kineka shuru kuri, kineka khatam kuri, etu bi najana hoi jaise. Ami banao to banaise de ekta. Hoile practice kura nai to, etu para pahori jai to. Same to ase Isor laga kotha bi. Huna to huni, ami khan practice kura nai koile meaning nai etu. Aru etu eku bi najanai ase, same ase to. Ami Christian ase, Christian ase koile bi Isor laga kotha huni practice kura nai koile Christian nohoi ase to etu. Eku bi labh nai ami khan na, hoi na nohoi? Eku bi labh nathaka hoise ami etia. Etu iman bhal para banai thaka to practice kura nai, najane. Etu para yate bi ekta koise. Matthew chapter 7:20, 6 te purishe koile toh ki likhi na ase sabi toh. ISV te ekbar halibi nai toh. ISV nai. Nathaka walai ami bi janise niki? Ha. Mi puribo na ISV te de. Everyone who keeps on hearing this message of mine and never puts them into the practice is like a foolish man who built his house on sand. Enaka koise. Kun manu etu message tu huni, Isor laga wachan tu huni aro tate practice nokore, etu manu tu balu upor te bana laga ghor nishina pakla manu ase, koise tu sabi tu. Aro etu laga next ki koise, 27 te? Balu upor te bana laga ghor tu ki hoi sabi tu? 27. Andi tofan aise, hawa pani aise, aro etu ghor ke marise le giri jaise koa. Sabi tu? Na? Kele Isor laga kotha hunise practice kura nai to. Etu pra chutu ekta temptation aibo, giri jabo. Chutu ekta problem aibo, harai jabo. Manu pra ki ki kobo, etu huni kene, "Huh, kineka koribo? Oh, ha." Apuni laga jiban to bhangia hoi jabo. Na jabole laga rasta te jabo. Na kha laga khai dibo. Pastor khan huni thakile biya napabi. Ami ekta khisai kobo. Etu khisai ase de. Hoise na nohoi, etu ami iman nai. Ekta pastor bishi sal pastor kam kuri kena aise. Reverend thakise tar. Last te tar etia tu bimar bishi hoise. Etia tu moribo nishina. Dawai sob kuri saise hoile bi nohoi. Etia last tar bimar hoi thaka time te chokra ekta aise. Pastor, etu nishina bimar toh Ramro ek peg khai dibi toh bhal hoi jabo koise. To bhal hobole mon ja pra ro ek peg khaisile tate saas toh khatam. Hoi. Bible te enika tu likha nai tu na. Hoile bi tar iman sal Isor laga kotha, kam kuri kena aha tu nuksan hoise nohoi. Etia koa nishina balu upor te bana laga ghor hoise tu. Crash hoise tu. Etia tar laga khisai hoi jai tu dangor hobo koise etu bhanga tu. Tar laga khisai hoi jaise. Practice nokorile ami khan la jiban te etu ase. Huni kene ami khan tate palang nokora nai koile toh, apuni ami laga jiban te chutu chutu trials and temptation adi giri jabole ase. Etu jiban te kosto naibo nai de. Dukh naibo kun bi kobo napare, dukh aibole ase. Etu pra Job pra ekta kotha koise nohoi. Isor hath pra ami khan bhal toi loi kene biya toh nalobo niki? Matlab Isor pra biya bi dibole ase toh. Etu din te bi bardasht kuribo nimite ami khan tayari thakibo lage. To yate bi koi ase, etu ghor ke andi tofan pra maribole ase. Hawa pra maribole ase. To sabi to, ek din apuni ami ke maribole ase to etu. To balu upor te banaise koile to etu nishina giri jabo. Apuni ami church ja, apuni ami Christian hua to Isor laga kotha huni kene tate deep rooted hobo lage. Mojbut pra khara kuribo lage. Nahilibo lage. Andi tofan aile bi khara kuribo para. Ekta Isor laga kotha te practice kurise koile to apuni ami laga jiban sustain hoi kene jabo paribo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Etu pra yate Romans, etu ami khan sob ke koi ase de, ami pra loi kene na. Romans chapter 2:13. Romans chapter 2:13. Yate koa tu, khali Isor laga kotha tu hunia ekla pra Isor laga osor te righteous nohoi. Hoile bi second line te koi, ki koise? Hoile bi kun pra etu kotha tu hune aro obey kore na, tate palang kore, etu te thake, etu Isor laga samne te justify hoi jai. Amen. Praise the Lord. Sabi, righteous ase koise. NKJV te hali, NKJV te. Sabi to, na? Khali Isor laga kotha huna ekla pra tu Isor laga osor te judge nohoi. Ami khan sapha nohobo, na? Khali huna ekla pra nohobo. Huna pra tu bisas ai koise. Romans 10:17 te hunia pra bisas to ai. Bisas to aibo. Apuni bi aji, "Yes, hosa ase," to hunibo de. Practice kura nai koile labh nai etu. Khali ekla yes, yes koa pra nohobo. Hoile bi tate cholabo lage to. Hoi na nohoi? Tate thakibo lage to. Yes ekla para nohobo. Amen ekla para nohobo. Cholabo lage. Apuni ami laga jiban te loi kene jabo lage. Hebrew te koa nishina, biswas ke mix kuribo lage. Na? Hunia para biswas to aise, aru Isor laga kotha to biswas logote mix kuri kene, apuni ami ketia chulibo, etu te Isor khushi pai to. Hoile bi, obey the traffic rule likhi dise, wrong side te ghusise. Fine mangi bole ase to. No entry te ghusise to na. Obey to likhi dise, pura to purise, no entry niche te ase, ghusi jaise, fine khabole ase. Ami khan laga jiban etu ase. Huna to hunise, hoile palang nokore. Hoile bi kun palang kore, etue Isor laga usor te sapa ase. Khushi pai. To aji ami khan sob Isor laga kotha palang kura manu hobo lage. Amen. Aru ami khan sob Isor laga kotha palang kurise koile, aru etu nishinai ami khan Nagaland te thaka churches khan sob, dunia te thaka church khan sob Isor kotha palang kurise koile kiman bhal hobo dunia to. Na? Kiman khushi hobole ase. Shanti aram thakibole ase to. Ekdam peace thakibole ase dunia te. Hoile bi hunia manu bishi, palang kura manu komti ase to. Ini kineka kobo? Bible te bishi likhi di kena ase, hoile ami ekta short ekta kobo. Ami khan etu Naga Christian khan bishi morom hua laga na. Poisa olop thakishe koile to interest te chola bole mamuli khushi nohoi to. Etu to number one business ase Naga manu laga na. Olop poisa paile, olop bacha pukhibo nimite pathabo. Hoi. Aro ama to ene rakhibo, bacha hi khai thakibo. Mamuli pukhibole sai thakibi. Bible te etu nokoribi koise to na. Namani to ami khan. Etu pra bacha pukhi, pukhi, pukhi kene bacha to bishi hoi jabo. Etu sob loi kene hospital te kam hali dibo. Aro oxygen hali kene bohi thakibo. Ek din ami log paise. Juba ami bhal hobole ase. Ya, oxygen hali kene ase. Last saas loi ase. Kineka bhal hobo? Aru iman bacha khai di kene ase to chance nai. Pet iman phuli kene ase. Bishi bacha khai dise na. Hoi. Kunuba laga ghor to bon kuri dise. Itya to tar laga saas bi bon kuri di ase to. Nokoribi koa kuri ase to ami khan. Adam ke blame kuri thake. Tar nakhaile to bhal thakise. Eve laga galti ase. Ami khan bi same ase aro. Isor nokoribi koai kuri ase. Nakhabi koai khai ase. Najabi koa to jai ase. Tar laga wachan te koribi de koa to ekta bi nokore to. To ki Adam Eve ke koi thakibo? Hoi? Adam pra etu nakhaile to aji iman dukh nokoribo. Apuni ki bhal korise? Ami ki bhal korise? Hoi na nohoi? Eve pra eneka nakorile to ami bacha ba de iman dukh napabole maiki khan bi na, ha? Apuni ami ki bhal korise koine? Hoile bi, itia pra hoile bi, Paul pra koa to, apuni khan Isor logote thik dhuri kene tar laga wachan te beraise koile tate pra bi bachabo koise to sabi to. Te, maiki khan bacha ba pra bi bachabo koine direct likhi di kena ase Paul pra, letter te, tar laga letter te. Apuni Bible puribi, tate dikhibo. Itu te practice kuribi to. Hosa ki bi ase to. Tu yate itia koa nishina. Koi ekbar wapas jabo, Romans te to. Romans 2:13 to. Na, ami khan itu bhal pra buji lobo pare. Buji lobo lage na itu. Kun pra Isor laga khali kothai huni itu to Isor laga samne te justified hoi. Hoile bi kun pra itu to palang kuri koise to, but the doers of the law will be justified. Amen. Praise the Lord. Doers of the law. Isor laga wachan te palang kura, bera, itu kura manu koi ase dei. Itu te thakia manu. Khali huna ekla pra ketia bi nohobo. Hunia to mistake bi hobo pare to. Dei. Hoile bi na, palang kurise koile mistake nohobo to. Hoi na nohoi? Hoi. Ami ke ekta manu pra koise, pet huru hobo nimite eneka workout kuribi. Khali koise de tar. To eneka kuribi, eneka kuribi, second, third step bishi koise tar phone pra. Acha koina ami kuri saise, paurise to. Kile khali hunai ase to na. Hoile bi ketia ami ek din YouTube khuli kene saisile, etu ekta ekta practice kurisile bhal ase to. Ha, etu pra olop chutu hoise to. Nohole mamuli dangor thaka nai. Practice kuri ase, bhal ase de. Isor kotha bi enekai ase koa. Amen. Ami practice kurisile bhal, gao bi olop halka hua nishina na. Olop gao bi smart thaka nishina lagi ase. Eku nakhaile bi uria nishina. Ketia Isor laga kotha de apuni ami bi etu nishina practice kuribo, etu de thakibo, jivan to alag hoi kene jabole ase. Jani jani kene alag hobole ase. Apuni eni test kuribi. Oh, taste and see that the Lord is good. Eni koa nohoi de. Test kuri sabi. Try kuri sabi. Alag ekta hobole ase. Apuni laga jivan najani kene change hoi kene jabole ase. Etu pra yate Luke 11:28 te Jisu pra etu bi ekta kotha koise de, ek bar sabo nei. Luke 11:28 te. Sabi to. Luke 11:28. Tar pra koise, sobse ashish to kun ase koile to, Isor laga kotha huni kene palang kura manu. Amen. Praise the Lord. Ami bishi ashish paise, ashish paise koi kene ja tu itu ashish nohoi. Apuni yate pra koa wala to huni kene ghor te jai kene bi, apuni laga institute te hobi, apuni laga kuntu jaga market place te kot te apuni kam kuri ase, kot te thaki ase, sob jaga te apuni itu palang kura to, itu manu to bishi ashish ase. Amen. Praise the Lord. Hunise aji to bishi ashish paise. Itu ekla nohoi. Isu Masih pra kobole mon ja to, kun pra hune aro tar itu jivan te rakhi kene tar laga jivan te itu palang kure na, tar itu cholai, tar laga jivan te practice kuri ase, itu manu e ashish ase. Amen. Ashish manu hobole mon jaile na, blessed manu hobole mon jaile, mangi nathakibi, eku naibo, manga pra to. Hoile bi, palang kuribi. Amen. Palang kuribi na. Age te koise nohoi. Etu seeds age pra purise nohoi. Isaac pra seed sow kurisile, harvest hoise. Na? Isor harvest dibi, harvest dibi, seed sow nokorile kot pra pabo? Hoi na nohoi? Ha? Ami eku bagan te eku hala nai. Hoile bi hodai morning lai patta uthabo, jabo. Eku nathakibo to halai nai na. Hoi. Hoile bi apuni ami sow kurine thakise koile to harvest hobole ase to. Same to ase Isor laga kotha bi. Yate kobole mon ja to hune aro itu rakhe, nohole tar laga jiban te palang kore, itu manu ashish ase, blessed ase koise. Hoile ami khan khali mangai mangi thakile nohobo. Palang kuribo lage. Seed sow kuribo lage na. Give, it shall be given back to you. Ai. Hoile ami khan Matthew laga te bhabi kene, ask, it shall be given to you. Itui bhabna kuri to. Alsi manu khan laga ase itu to. Hoi. 10 taka dibi na, 20 taka dibi na. De na, de na. Bhikari khan kun age jaise? Ami Dimapur te aha time te thaka bhikari aji tak tate bohi ase. Bosta bi badli kura nai. Hoi. Dress ek din bi notun lagai ni nadikhi. Bhikari ketia bi age najai de. Hoile bi, kun pra palang kore, sow kore, tar laga jiban age jabo. Ami ketia etu phale berabo, takhan ke nadi kene par kuribole ami la mon te ekta napare de. Etu pra ami khujara loi kene berai. Khujara chandi nohoi, 10 20 taka khujara loi kene jabo. Aru bishi tu dibo napare, to parile tu dibo ek din to, hoile bi ami takhan ke di kene par kore na. Aru mon pura pra di, etu pra Isor pra ami ke bi blessing kuri hobola. Oi, blessing kuri thake tu. Ki sow kore, harvest hoi jai. Isor pra dukhiya manu ke modot kura tu Isor ke dhar dia ase koise. To etu khan bi dukhiya ase to. Hindu ho, Muslim ho, Jain, Communist ho, Isor pra bana manu ase. Isor etu prithibi sob ke morom hoa pra aji Christmas to tar aha ase to. Amen. Christian manu khan ke morom hoa pra aha ase koa nai de. Kun jaga te chili mili light ase tate tar aibo enaka nohoi na. Prithibi sob ke morom hoa pra tar ase. Etu pra yate koa tu kun pra hune aro etu te palang kore etu manu ashish ase. Etu pra Matthew kitab aru bi ami khan ek bar wapas jabo de. Matthew chapter 7:24 aro 25. Nei, Matthew 7, yate eneka likhi na ase na, sabi to. Etu ISV te bishi bhal likhi di kena ase. Ami ek bar ISV para puro. Etu bia ase na koi de. Aro, hai, aji laga speaker para to NKJV to bia ase koise. Eneka na bhabibi na. Hoile bi ami olop ami laga topic te olop usor te aha laga word khan to ani bole mon jai. Ami puri ase. Therefore, everyone who listen to this message of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on a rock. Amen. Praise the Lord. Yate bi niche line to thik ase, same likhi na ase. Hoile upor te practice koine likhi di kena ase yate to na. Kun pra ami laga kotha etu hune aro tate practice kore tar to gyan thaka manu ekta pathor upor te bana laga ghor ase. Aro 27 te ki, 25 te ki koise? Ek bar 25 te sabi to. Yate bi same to likhi na, andhi tufan aise. Etu laga jiban te bi trials, temptation aise. Hey, ekta wala upor te bi aise, etu same he ase to, etu prithibi te thaki ase to. Christmas te Christian khan to gorom hobo, Hindu khan to thanda hobo, nai to na? Na keneka ase? Ha? Nohole aji to din bhal to Christian phale patabo, Hindu phale na patabo. Muslim khan ke na dibo, nohole non-Christian khan ke to na patabo, eneka nai to. Pani bishi gira din te bi Christian laga kheti te bi giri, aro Isor najana manu laga kheti te bi giri to. Same toi sob logote etu trials and temptation ahe. To yate likha bi etu same toi ase. To kun pra practice kore tar to nagiribo koise to sabi to na. Mujbut pra khara kuribo tar to nagiribo. Kun pra practice nokore, kun pra huni kene tar laga jiban te etu use nokore, tar etu te nachole, etu te nathake, etu manu to giribo koina age te koise, yate koa to nagiribo. Sabi to. Dunia te same problem e aibo to. Same dukh e hobo to. Hoile bi apuni ami Isor laga kotha te thik rooted ase koile to apuni ami to nagiribo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bishi Christian manu uproot hoi kele rooted hua nai to Isor laga kotha te na. Etu pra giri jai to. Puila to ami bi bishi bhal gana kuri thakise to. Etia kile nokore? Gana to haraise. Hoile bi tar rooted hua nai to. Puila to ami bi Isor pra bishi cholai thakise to. Revival sob te berai thakise to. Aji to ghor usor te bi najai. Kile rooted hua nai to. Hoile bi kun rooted ase, etu to andhi tufan aile bi nahilibo to. Tar kile naja hoise, etu laga reason to iman nakobo de bishi manu pra. Hoile bi tate bishi reason ase to. Etu aise to andhi tufan. Hawa pani marise to. Etu time te giri ja ase to. Etu time te bhangi dia ase to. Hoile bi thik thakise koile to nahili bole ase. Ai to. Ami khan Isor kotha koi, ami khan logote to eku bi etu nishina trials, temptation nai bo eneka nohoi to. Jiban te ai thaki to, na. Winter season te posina ola first time ase. Ami khan sob aji pra loi kene, nei. Etu Christmas, Christmas, aro bi aibo jabo aro bi. Etu bar laga Christmas, nei. Etu bar laga December to. Etu bar aji laga Sunday pra loi kene to Isor laga kotha practice kura manu hobo de. Amen. Aibole ase de, kali pra shuru kurina aro bi andhi tufan aibo de. Dunia manu ke naile bi apuni logote aibo, ami logote aibo. Etu hawa pani ai thakibole ase. Ha? Aru dur pra naibo, usor usor pra aibo. Ha? Porsung rati ekta manu logote ami kisa kuri thakise. Tar ke bishi thokaise, thokaise. Ami bhabise dur pra Isor ke najana manu pra thokaise bhabisile. Eki logote Isor kam kuri kene bera manu pra thokaise koise to sabi to. Ha? Jisu ke bi same toi thokaise to na? Hoi na nohoi? Tar laga disciple prai thokai dise to. Andhi tufan to dur pra aibole nasabi, usor prai aibole ase. Apuni usor wala prai thakai sabo apuni ke, hilai sabo. Etu samai te apuni ami mujbut ase koile nagiribo. Mujbut thakise koile to, apuni ami Isor laga kotha hodai practice kuri ase koile to, ki ki hoile bi martial art khila khan sabi. Poila khilise, etia nakhila hoise koile to, etia chutu bacha ekta pra bi ene mari dibo ta. Hoile bi tar hodai practice ase koile tar stamina bhal thake to, hoi na nohoi? Hoi. Ki ki hoile bi khelibo pare to. Poila ami left hand pra, left theng pra mara to manu laga matha tak bi mare. Ajikali etu bhabana aise, etu pra ek din eni clip ke mari saisile girise ami thap kuri kene. Practice nai to na. Hoi. Practice nathakile giribole ase. Etu nishina Isor laga kotha te ami khan practice thakibole. Amen. Praise the Lord. Hodai chutu, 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 chutu ekta, ekta loi kene ami khan palang kuri kene jaise koile, etu najani kene ek din dangor hoi jabole ase. Ocean hoi jabole ase na. Chutu, chutu pani drops ekta, ekta jama kuri kene ocean hoi jai koise nohoi, ekta kahavat te na. Etu nishina, Isor laga kotha bi apuni aji chutu ekta, kali chutu ekta, aji olop, kali olop, olop, olop palang kura time te, najani kene ek din apuni dangor hoi kene thakibo. Apuni ek din bhal ghor etu pathor upor te foundation thik hali kene bana ghor nishina mojbut ghor ekta hobole ase. Amen. Praise the Lord. Aru yate James chapter 1:25 te enaka koi kena ase de, etu laga kobo etia ami. Kinika palang kura manu laga jiban te aru ki hoi? James 1:25 sabi to. Kun pra Isor laga vachan ami khan ke janai dia. Etu NKJV te hali dibi to. Oh. Na, Isor laga vachan to perfect law of liberty, enaka likhi na ase na. Isor laga vachan kuntu? Ami khan ke chutkara dibo para, azadi dibo para, changai dibo para, te. Blessing ani dibo para, Isor laga kotha. Bible te koise, Psalms number 107:20 te tate najabi. Hoile bi Isor pra tar laga kotha bataise, ta khan ke changai dise koise to. Amen. To apuni bimar hoile Bible puribi to, etu pra healing ahibole ase to. Nai? Manu laga prarthana mangi nathakibi. Ki jani, sob busy hobo pare to. Hoile bi apuni nijor etu purise koile, tar laga kotha bataise, healing dise. Healing diai nohoi kene, aro ta khan harabole jaga, destruction pra bi bachai dise. Koise to, amen. Etu pra yate kobole mon jai to. Kuntu, Isor laga vachan perfect law of liberty ase, etu te continue. Tar ke hunise, etu napauri kene, tate palang kuri kene jai. Koise to sabi to. Napauri de. Hunise, napauribo, aro etu te hodai din tar thaki kene, tar etu din rat meditate kuri kene tar laga jiban te cholaise koile, etu manu ki kuribo, sob te ashish hobo. Amen. Praise the Lord. Etu e ase. Mangia pra ashish howa nohoi. Apuni palang kura pra ashish hobole ase to sabi to. Apuni etu palang kuri kene etu ki kuribo, chutu ekta kurile bi etu te blessing hobole ase. Apuni Isor laga kotha nishina ki chutu ekta kure, Isor to koa nishina unfaithful nohoi, unjust nohoi tar to, nai? Faithful God ase. Hebrew te likhi na ase. Hebrew 6:10 te, Isor to apuni kam kura etu pauribole laga Isor nohoi, koise to. Amen. Apuni ki motob kurise, apuni ki kam bhal kurise, apuni ki chutu chutu ekta manu pra nadikhi kene lokai lokai kene hoile bi, Isor laga kotha te thaka nishina palang kurise, etu pauribole laga Isor nohoi. Na, eneka ase na? Na keneka ase? Sabi to. Apuni kura laga, etu pauribole laga unjust nohoi koise to Isor to na? Ha? Bisasi manu ke bhal, Isor kam kura manu ke motob kura bi. Bishi manu ke na, misha mishi de belai. Nohoi. Tar misha mishi hoile bi Isor to misha mishi nohoi to. Amen. Ami misha mishi hoile bi Isor to misha mishi nohoi to. Apuni to apuni laga mon pura pura dise to. Bhal manu ke dibi, bia manu ke dibi, mon pura pura motob kurise, mon pura pura ki kurise, kurise, Isor to apuni laga mone sabo, tar ke nasabo. Ami ke nasabo, na? Apuni ami ki kurise, etu laga to sabole ase. Etu para tar koa to, tar pauribole laga Isor nohoi. Etu nimite apuni ami ki kure, tate ashish hobo nimite, apuni ami ki kure, tate success hobo nimite, apuni ami laga jiban age jai kene, ekta jiban bhal thakibole nimite to Isor laga kotha practice kuribi. Isor laga kotha te palang kuribi. Manu para kuribole laga kam sob to etui ase koi kene, Ecclesiastes 12:13 te likhi di kena ase to. Solomon para ekbar sabo. Ecclesiastes 12:13. Etu bishi bhal kotha ekta tar likhise. Sabi to. Let us hear the conclusions of the whole matter. Fear God and keep his commandments. Amen. Isor ke bhoi kuribi. Yes, ami khan sob bhoi kuri ase. Etu para church te aha ase. Etu para Christian hua ase. Etu para Sunday morning te prarthana kuri ase. God fearing people khan ase ami khan na. Loving people nohoi. Loving people hobo lage asol to. Isor ke apuni laga mon pura pura morom kuribi koise nohoi. Mon pura pura bhoi kuribi to koa nai to. Hoile bi Isor yate bhoi kuribi matlab seva kuribi. Amen. Isor ke serve kura laga koi ase, bhoi kuribi koa toh. Hey, koi ne bhoi kura wala koa nohoi. Etu para yate koa toh, fear God. Isor ke bhoi kuribi, aru tar laga wachan toh manibi, manu para kuribole laga sob toh etu he ase. To ami khan extra kam kot te jai ase? Nijor laga dimag kile cholai ase? Ami khan laga bhabana te kile berai ase? Isor laga kotha hisab te berabo toh. Amen. Etu para Jisu para, "Abide in me, and my word is abide in you," koise toh. "And ask whatever you desire, it shall be done for you." Amen. Ketia apuni Isor laga kotha te thakibo, Isor laga kotha nishina apuni berabo, apuni ki mangibo sob toh khula ase toh. Hoi na nohoi? Apuni thik jai ase toh, thik rasta te jai ase toh, thik rule follow kuri ase toh. Etu para apuni ami laga against te eku bi nathakibo. Isor sob toh di dibole ase. Etu para abi aji yate jama kuri ne thaka brother sister khan, ami khan sob aji para loi kene Isor laga wachan te palan kura jiban hobo. Khali hunia manu ekla nohoi kene na. James te koa toh khali hunia manu toh thokai nijor para nijor ke thokwa wala ase koise na. Hoile bi ami khan palan kuri ne ja ekta jiban hobo. Isor laga kotha practice kura jiban. Apuni ekla ekla hoile bi etu practice kuri thakibi. Apuni ekla ekla hoile bi koi thakibi. Ami khan practice kuribi koile ekla ekla toh kineka practice koi thakibi na, ene mirror te jai ne khara kuri ne apuni Isor kotha ene koi thakibi. Tar para apuni ke koi ase? Apuni duijon kotha kuri ase toh, hoi na nohoi? Apuni ami laga jiban te ashish hobo. Isor laga wachan toh ami khan practice kuribole. Aji para puri kene ami khan practice kuribo, huni kene practice kuribo. Yate ki likhise etu nishina apuni ami laga jiban kuribole koshish kuribo de koi kene Isor laga wachan para ami sob ke encourage kuri ase. Hunia koa manu sob Isor ashish kuri dibi. Kiba ekta koa te galti thakise koile toh Isor laga naam te khamai kuri dibi. Ami khan sob suku bon kuribo.